Competition. Really may kayo. Wala ko nag-expect na makuha kini ang crowd kaya moment nga ning appeal siya no. Kandi ang expectation lang gid namo nga na sayang tong 20,000. Pero anyway, kabalo ko nga unsa siya ka confident nga nasalig ko sa iya ha. And kunak even you are get only the top 3, I'm so happy. But the best if you get the crown. Then God bless all kayo. Lipay kayo kay nakuha gid niya ang crown. Unexpected. Grabe ni mo ka-supportive og si Daddy. Very supportive. Kapoy kayo na siya. I'm the guy with the iron fist. I said to her last night, I'm not going last night because I thought last night was all the questions. But it was today. 'Cause I didn't want to see her mess any of the questions up. But she aced them and it's But you're very what did you feel now? happy. Happy. Proud. Proud. Love. Family. You know, wow. Kapilan niya na apil mo? Ha? Kapilan niya apil. First time pa. First time pa. Yes. Wala na siya. 17 na lang siya pero kanang full confident na siya nga mo-appeal pa. Then, sa kabata niya, wala ko nag-expect na siya gid ang daon. Pero kabalo ko nga count the time kung mga question. Ang iyang ate, pre sila naong. Yes. Kapilan naka-apil ba siya? Oh, naka-appeal si Nanette is Miss Kitcharaw siya last year. Last year. 2025. 2026 ay. 2025. 25. Oh, 2025. Sorry. Grabe niyo mo ka-proud sa iyong mga anak ko Ay, ka. proud kayo ko. Mga gwapa tanan ako mga anak, likod Oo. sa ako. Kita ko babae sila, ma'am. Pila sila ka bukpam? Upat, puro babae, Upat. pero ganahan dyan sila mga fashions. Fashion show dyan sila tanan. Ah. Thank you sila mga wow. You notice how important the questions were to everybody here. Yeah. It swayed the whole crowd, one way or another, just by answering the question well. All I Wow. got to say, Yours hands up. Very. really studied hard. Wow. Talented, super talented. Talented. And knowledgeable. Pero kulba jud ma'am. Kulba, ma'am. Happy din ko dito. Happy na ko magluhod sa bangko na ako. Kaya magampo ko maginoo. Tabangi rin tao na siya nga maka-answer. Pero answer hindi ay. Grabe. Sabi siya, wala